Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 18 pan 26 ciang. Tua bangin amah in amaute tungah thu a gen laitakin, ulian khat va pai a, a mai-ah khukdinin, "Ka tanu tu mahmahin a si hi. Ahi zongin hong pai-in ama tungah na khut nga lecin, amah hong nungta kik ding hi," a ci hi. Jesu zong dingto in a nungzuite tawh tua mipa a zui uh hi. Tua laitakin kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat in Jesu nungah hong nehin a puantualpi mongtep a lawng hi. Bang hang hiam cihleh tua numei in a puantualpi lawng kha leng zong damna ka ngah ding hi ci-in a lungsimah ngaihsun hi. Jesu kihei-in tua numei mu ahih manin, "Ka tanu aw, kilungkhauhsak in. Na upna in na hong damsak khin zo hi," a ci hi. Tua hun lian a kipanin tua numei a dam pah hi. Ulianpa innah Jesu a tun ciangin tamngai mutte le mipi a gamlum a mu hi. Tua ciangin amaute kiangah, "Na paikhia un, numeino a si hi loin a ihmu ahi hi," a cih ciangin amaute in zahpihin a nuihsan uh hi. Ahi zongin mihonpite a pusuah khit ciangin Jesu hong tumin numeino khut a lelh leh tua numeino a thoto hi. Hih thupiang gam sung khempeuh ah kizelin a thang hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.